Dating ito may papagayam iti panagpukaw mitay. Sabi ko man, tanag itay dumdungag kanagbuy-buy kada tayo at masurutan nyo. Dito iti may kadua second video. Yeah? Na-interrupt tayo itay kapot iti panagkapsot iti internet tayo. Sabi ko man, masurutan nyo papagayam. Dito may kaduang video tayo. Tasan met nga na itultuloy itay. Anyway, nakasave dati mo na. Kaya tayo hanto makabuya. Kaya ito sumaruno nga amok na masurutan nyo. Subaybayan nyo kaya amo yung amuan. Kung kahit yung amuan, no, anyat pagtungpalan at ipakasalita ni pagayam tinga Vina. Yan. Sabi ko mata nakasurot kayo papagayam. Ituloy tangaruden nga ibasa. Tipalimid, no anya tipalimid tibihag ni Vina. Dinengeg ko amin Manong Nemy ti palawag da daddy nang nangruna kay ni Tita Vicky. Ket kaslasanak ka mamati. Polos, nadyak kaya tapat siya. Kaputin bagat, nga saan ka pudno? Nagsangsangit ak Manong Nemy, nadyak kaya't ngawaten ti kinapudno. Kinapudno nga may saklagayam nga ampon. No. Saan? Saan nga pudno na ita? Saan nga pudno nga may saklay nga ampon? Anak, dungi ka. Daddy, saan kami di nga madaan ti anak? Kare di Agnes. Tada diferensya. Dedi Agnes. Iso nga nangadap kami. Kare di may isa nga bigat. Kat dimteng ni Mamim. Dedi Mamim. Ni Agnes. Nga aduba na nga maladaga. Asika. Dahita nga maladaga. Saan nga pudno na itanan? Saan nga pudno? Aging ka nagtimek Manong Nemy ni Tita Vicky ket kinunana. Vina, at tuwi ti pamaniknik. Ti adoption papers. Naaramid da ito'y apamaniknik. Sakbay nga inted ka. Kay ni Agnes. Tita, naaramid dito yung adoption papers, pamaniknik, sakbay nga inted ka, kay ni Agnes. Kalpasan nga impas nga ka. May saklay nga ampun. May sak nga ampun kat sika. Sika ti pudno nga ina. Saan nga pudno na ita? Nga miso ti pudno anak. Miso ti pudno, Vina anak. Kat pakawalan nak. Nung nakabasulak man tinaramid ko. Nagsikugak abalasang. Tayo lalaki nga nagtalkak kat binaybay anak. Ada ito ti puon, tinanglaksidan kaniyak. Linaksidak nga anak, naging tinaganak kaniyak. Kani di nagamamu kami, kani Agnes, nagtulag kami, nga ited na amin akasapulak. Aging nga ngay may pasngay ka. Iti kondisyon nga ited kanto keng kuwana. Uy,
nga nagkariyak nga kalpasan nga maitad ka kat sa anak ton nga agpakpakita ken ka. Ngem itinalimad anak kat sinipsiputan ka. Nalimad sinipsiputan ka na tak maibturan nga maminpinsan nga mapukaw ka anak. Manong Nemy, nalawag dagita ka pamalawag ni Tita Vicky. Kit kinunak nga imbukaw kang kuwana. Impadawat nak! Uwain Manong Nemy para kaniya kat impadawat nak tipod nungay na. Ulitek anak. Pakawanin anak, no nakabasulak man tinaramid ko. Di mamuti Diyos. Uray no impaampun ka. Hindi ka pulos linaksid itibiyag ko. Sinipsiputak ti managdakkel mo. At daklatakang kanayon itisibay mo. No mapaisanak nga magkitkita. Kaya di namuak nga natayan di Agnes imayak. Kat kasaunay tinagsak ko, idagkasapulan kayo ti maid kat siyak tinalayo. Makapagserbi akon ken ka. Kat kayat ko nga itakit ituloy ko nagserbi ken ka anak. Timang sunit ka na iti adu nga nagkurkurangak ken ka. Nalawag Manong Nemy di kita nga nangig ko. Ngayon palawag tipod nungay na. Kit kinunak. Ngayon mapay. Hapay nga talay nga namuak ti kinapod no. Nga may sanggayam nga ampon. Simublat ni Daddy nga nagtimag Manong Nemy kat kinunana. Anak, pakawanin na. Agpagpakawan kami kare di mamim. Sa amin man nga, insapsapang nga impudno keng kati amin. Gusto nga pakawanin na kami kumanak. Nawapay kasi yung sitwasyon. Nga naman ti kinapudno. Neman and Tita Vicky Manong Nemy si mublat nga nagtimek. Kadi sumet man and ti dumaw dawat iti pamakawan. Lagro na siya ti pakawan e manak. Igapoy tinaramit ko. Imatuya kita amang sulnit kada kita nagkurkurangak keng ka. Ipat patay ka unay-unay. Vina anak. Kada iti akong daway Manong Nemy. Voluntaryo man tiniknak nga nangarakop kini Tita Vicky. Inarakop ko nga 80 ti panagin ko na. Inarakop ko. Tita, isumit lagayam nga dagos nga nakasasadig tiniknak keng kaidi. Ikapunta si Cagayan di budno nga inak, mami. Mami ko. Vina anak. Ipatpatig ka unay-unay anak ko. Kinagyaman na. Inawat ko ang road nga namin pinsan ti kinapudno Manong Nemy.
nga talaga nga may sak nga ampun nga ti katulong ngayon bilang ko hindi katulong nga naasidagadagos ti riknak kadi sugayam ti pudno nga inak nga di gayam kadadan nagkinawantad ni puso ken rikna dadadi ken ni Tita Vicky uno Mami Vicky. Manong Nemy nga talaga kastoy ti biyag ako nada. Sante man na kayat no iso tinekari. Kat masansan ni din Manong Nemy nga maukag ko ti adoption papers. Nga pakakitaan nga nagbalinak idi nga ampun. Nga dahil ang adoption papers Manong Nemy ti nagbalin nga pakalaglagipak iti biyag ko. Nga mangipalpalagip kanyak iti napalabas. Ngem di pulos mabubus ti nagpanagyaman tauray no ampunak laing idi. Ngem impategnak iti uray la dedi Mami Agnes. Ken nagipagsulnit. Nakapagsulnit matlaing ti pudno nga inak kadag iti adu nga nagkurkurangan na kanya. Ken intultuloy na itan ti panagbalin na pudno ngayon na kanya. Naragsak kami manen ti agdama. Papagayam, dito nga ro din tinagpatinggan, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Vina, iti Vegan City, iti probinsya, ti Ilocos, iti pagilyante nga Pilipinas. Kada kita dumdumeg, kanagbuya, pasensya kayo, ti panaka-interrupt na, ta saan nga apindas ti signal tayo, nga barbareng kada kita sumarso.